Moshi. Moshi. A ni bɔhi ma ni alaafee ka m bɔri a na kpɛŋ maa, di yi nyɛ alaafee, m mi na. To, kpamba, alaafee ka boli ŋun sabi Domin buɣunuusi kumya galima kom ka bɛ kumsi maa mi bi wuhiri ni aliheri n-nyɛ li. Ka ti ʒini m-baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka zuli bɔbɔla ʒii. Di ka zuli maa di bɔbɔla ʒii. Tɔ! Niriba maa ni yɛli shaawara ŋɔ maa di bi yi shɛli n salim bɔbiya ka yaannim yɛli ba ni zuli maa na ti la bɛ Ti gbaala paɣapuulana ka paɣapuulana mi wɔm ŋɔm bɛ o puli ni ka ti lihiri shɛli maa nyɛli Namba. M ba Dana, a yɛtɔɣa ŋɔ nyɛla pali. Dagbaŋ bia ni polo ya ka o bɔhiri tab baani. Yɛtɔɣ shɛli n-chaɣi bɛ maa. N sa wumli. Ban mi ni sa wumli ŋɔ maa sa zaŋla n tibili n-sɔŋ tiŋa ni n nyɛ nyaa so ni wumli pahi n zuɣu kamani a. Ka biɛɣu ŋɔ ti neei. Ka m mali napɔŋ ka m mali neei paɣ napɔŋ kana kpiɔŋ ŋɔ. N nyɛla ŋun yɛn piili yila lahabali shɛli din sanna ka a ti lee toli bahi na maa. Di zuɣu ka yɛtɔɣa bihi m-bala. Dafiriya. Nugula bo ka a boli kpe ka bo ka a lee ku boli kpe nyin tiŋ ŋmari bo ka a boli kpe eh? O ba pa sari nira. Jɛma. Boona ŋun mi yi dan ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa. Di saɣiya, di saɣiya. Maligim kpe ti ŋmari yoli. A bi ŋmaligi niriba ni wɔɣi ka baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. N ŋɔya m-bayi daa. Bani n-zuɣu ka bɛ piɛrisi ma yuŋ, bani m-puhiri a niŋ Ehe! Wai! Yi ni chɛ ni tuni sani ŋɔ maa, Alaafee ka yi deei n-yɛli ni a zo ni o boli ma. Yaa so ŋɔ. M-booni. M-booni a. Ŋun lee yɛli ni a boli? Eh? Ŋun lee yɛli ni a boli? A yi yɛli ni n deei ni n chaŋ ti boli o. Ni ti malila shili ti gbaari yi tindana. M mini ya ku ʒiri kpe ka di gbaai, kaman yaa chaŋ ti boli ti kana ka yi lan chihira. Eh? Pumpɔŋɔ to m bɔri ni n yɛli ya, ka n yɛli yi bɔri ni n yɛli ya, yi ashilo ni kpe la di bi wuhiri kpɛma. Ka yɛli, Di pa to dinzuɣu ti ʒiribu ŋɔ maa di bi yi zuɣu. Yi dan bee yi dana? Yi ban ʒiya ŋɔ, yinim yɛli ni yi nyɛla kali kpamba bee yinim nyɛ ya ŋɔ kali kpamba? Alizama kam yi ʒi kpe di, di bi lɔɣi tibili ŋɔ. Moshi! Moshi! Ŋuni n-yɛli ma bee ka ŋuni n-yɛli ma? Ya yi yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di bi lɔɣi ma. Di zaa beni ti bia ŋɔ ni. To amaa m bɔri ni m baŋsi ya bee m bɔri ni n yɛli ya yɛtɔɣ shɛli ka yi baŋ. Ban tuhi bimbiɛɣu soli. Ni suli kpaŋ nya wɔbilaa zuli m-balisi kpe mɔɣu ni. Man Moshi m-mi pala ŋun yɛn balisi kpe mɔɣu. Gusangarili gbabi kɔŋ tom. Gusangarili gbabi kɔŋ tom. Ka bɔri ni n yɛli ya yi yɛri zu shɛli maa, zuli maa be n nuu ŋɔ ni. Di be n nudirigu, n yi bɔra ka n labisi li niŋ n nuzaa, n nɔri ka gamda, ka so ku tooi deei li. Bɛ va girigiri. Dini ka yi yɛn niŋ di puuni? Bee dini ka yi mali ni yi yɛli? Moshi. Moshi. N wumda. Ti ni niŋ shɛli. To niŋ ma. Ti ni niŋ shɛli. Dindin nyɛla ti nyɛla yiŋ alali ka doli soli kali maa ti yaanzib daa niŋ ka zali ti ni niŋ shɛli. Ti ni niŋ shɛli. To niŋ ka n nya. Moshi. N wumda. N bɔri ni yɛla. Yihi maa ni ka chɛra. A yi pilinda ni gɔha ka a baŋ ni Dagɔɣu nyɛla doo yɛbigi sani. Lihima viɛnyɛla. La. Lihima viɛnyɛla. Ka paɣa n-nyɛ ma, doo n-nyɛ ma. Ni wula? Dana, n chɛmi ka yi baŋ ya ni suli yi di ka ti nyɛ bilichina, a viɛhiri li mi ni suɣiro. N di a viɛhi li mi ni suɣiro, amaa chɛmi ka n yɛn labisi a suli n-zaŋ ti a. Moshi. M bɔri ni yi baŋ ni yi ban ʒiya ŋɔ paɣiba n-nyɛ ya ka doo. Busangarili gbabi kɔŋ tom. N labisi m maŋ ŋɔ suli zaŋ ti ma. Kamiya ka chɛ ma ka a niŋ a yɛn niŋ shɛli. Kamiya ka chɛ ma ka a niŋ a yɛn niŋ shɛli. M bi zɔri li. M bi zɔri li. Kamiya ka chɛ ma. Yi dana. Zaŋ subilo yi dana. Dagbaŋ kpamba n-yɛra ni cham fɔbisiribi, cham bɛ nyiira, cham yi nyii wundaba ni jɛku. Lala n-nyɛ li, wa yi dana. Wa Dagbaŋ kpamba bi tam ka lan yɛli ni pɔhim kpuɣirila o ni nya shɛli ka ni ŋun ni zali shɛli. M bɔri ni a baŋ ni pɔhim kpuɣirila takariti vari, amaa ka ni daadam. To a nya man pɔhim shɛli din yɛn ʒiɛm yɛn kpuɣila yi saa ʒiɛm. A yɔhimmi a ku tooi niŋ shɛli. Shee ka a ku tooi niŋ. A ni yɛn niŋ shɛli maa, yi niŋ ma, m ba shiri, ŋun maa yɛn niŋ shɛli. N niŋmi ni n niŋ shɛli. A bini maa yaɣiya pam, Fusamali. Fusali ka a ni tooi ku niŋ. Nyɛ paɣibu ka a mali. To niŋ ma, m mali shiri. M mali shiri zuŋɔ, m mali shiri biɛɣuni. Yidana, di chɛ ka a paɣa o leei ka koli zaa o mali ŋɔ ka a bia leei kpibisi. Ka a yili shɛli sambani ni ʒiya ŋɔ ka yili maa ka di leei dabɔɣu ka kuli ka a yili ŋɔ sambani ka di kuli leei ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Mani, mani Moshi yi ku tooi niŋ a lala, yaa niŋ ka gbaai. Moshi, Moshi. A yi di niŋ ma ni yɛn niŋ shɛm, a yi di niŋ ma ni yɛn niŋ a shɛm. Moshi, ban tuhi bin biɛɣu soli. Yi dan ba. Bin va girigiri. Yi niriba ayi. Yi niriba ayi chani di ʒiya, niriba ayi lan guuya. Wula ka n di pun yɛli ya? Yɛn wula ka n di pun yɛli ya? Yi daa yɛn chɛ ka a kpalim tiŋa ka bi yina n-tɔhi a baa. Ban tuhi bin biɛɣu soli, bin va girigiri. A kpee nyɛma, a kpee nyɛma. Man ka zuli maa gbaai bee ka man? Ban tuhi bin biɛɣu soli, bin va girigiri. Moshi, Ban tuhi bin biɛɣu soli, bin va girigiri. Din bɛn be ka tiŋgbani ti niŋ ba shɛm gahimma ka pahi maa n gahimma pahi buta maa ni ka tahi ka yiɣi. Oi! Napari, a ni yɛn ni zaŋ a ʒili ŋɔ maa, yɛtɔɣa ka yɛn zaŋ niŋ a tiba ni. A ni yɛn ya ŋɔ zuli ŋɔ maa, m ba nuu ni ka zuli maa daa be. M ba mi ni faai siɣi nyam lahiʒibu, di chaŋmi ti gbaai tarinsi lana bia ŋun na be puli ni. Di saha maa o be bimbɔni ni, di chaŋ ti gbaai tarinsi lana. Ka Moshi zaŋ yaa n-chaŋ ti deei zuli maa. Man neen paɣa nyɛla ŋun yɛn yi n-zani n-zabi zuli maa zuɣu. M be n-gbihi. Moshi yɛlimi ni o malila tim ka tim maa moori buɣim ka chɛri nyɔhi, o mi ŋma ʒiri ni zabi zuli maa zuɣu. M ma, a ni zabi zuli maa zuɣu? Ni zabiri zuɣu. Mama yɛn pahi a la suɣuri. A nya zuli maa? A yi baŋ ni a yi yɛn doli di yɛtɔɣa, di ti ku viɛla. M ma, nyin yim di yɛla ni. M pa ŋun yɛn yi di yɛla ni ni zabiri zuɣu. Moshi nyiriga, o ku tooi kpɛhi ma nini. M bɔri ni Moshi baŋ ni ka paɣ yino ko zuɣu ka tim yina. M ma, a ni zabi zuli maa zuɣu? Ni zabiri zuɣu. M ma, man mi di bɔri pam ni a bi zabiri zuɣu. Ka naɣila m pala m ba maa dahalali. Moshi, polo yi wula lɔna waani. M ma, a yɛn naan zabi zuli maa zuɣu? A ni yɛn zabiri zuɣu, man gba yu dubo zuɣu ka a yɛn zabili ma. Ka chɛ zuli maa yi kuna yili ŋɔ, hal a yi kuli bi kpuɣi zuli maa, zuli maa nyɛ din ti yɛn kuli ma. M ma, to Naawuni ni chɛ ka a yaannim zani a nyaaŋa, ka a tooi zabi zuli maa zuɣu ka tu ka tari. Moshi, ban tuhi bin biɛɣu soli, bin va girigiri. Moshi, paɣa n-nyɛ ma, ka doo n-nyɛ ma. M mi pa ŋun zaŋdi n nuhi ayi tim ni diri saɣim. Daliri shɛli din chɛ a ni tuhi a soli maa, zu shɛli a ni gbubi ŋɔ maa, a bi kpini li. Paɣaba Asana Atuu. Din gbaai ninvuɣ so maa zuŋɔ paai daba ayi m-bala m-bi nya o. Daŋ yihi o polo, a mi ku tooi yihi o polo, man ni yihi o polo. Sana, ka zuli ŋɔ yi bi kpini mali mooshi, ka lan kpini ŋuni? Mooshi, Mooshi. A bi wum Dagbamba ni ŋmɛbi ŋahili ni bimbiɛɣu bɔbili, di biɛhirimi ni saɣa. Bɛ bi bɔri ma ka kɔŋdi ma. A pɔra ni a ni zani ma zandi shɛli maa. Moshi din chaŋ ti gbaai so maa zuɣu, ka chɛ zuli maa din nyɛ din fara, mani ŋɔ n-di nyɛ ŋun yɛn fali, dama m ba zuli n-daa bala. A ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ zaa, di bi niŋ saanli ti ma. Yaa maa zuli maa dini m-bɔŋɔ, dini m-be Moshi nuu ni ŋɔ. So n-kani yɛn fali binshɛɣu mi n-ka zuɣusaa n-diri kpukpaligu walli. Gusangarili gbabi kɔŋ tom. A nyɛ nyini m-be n-chɛ ka a kuli, n yɛn ku a mi. Moshi, man ŋun ʒiya ŋɔ gutuɣiri ka nyini vaai niŋ a noli ni ka mali li m-mɔri ma. A yi baŋ ni paɣa n-nyɛ a, nyin chama. Chama! Paɣaba Asanatu, Moshi, ban tuhi bimbiɛɣu soli, bin va girigiri. Moshi, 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 paɣasara Moshi, nachimba Moshi, ninkura Moshi. N yɛn chɛmi ka a kuli nti ti a yiŋnim tibili ni a tuhi bimbiɛɣu soli, ni a ŋme a ni ku ŋme so, a daa a ni ku daa so, ka chɛ n di yɛn ku a mi sɔŋ kpe. M mi ku a bɛ yi kana ka a kpi n-doya bɛn biɛhim mi bɔri ni a yɛn kpi ka boli ma Moshi yuli ka kpi. Moshi, Moshi. A bi boli n yuli ka kpi, a yaannim ni kari la. Chama. Moshi, Mani. A yaa saɣi lala? N yaa yaɣi lala. Ka n labiri yɛra, Kpim n-nyɛ a ka a ʒiya ŋɔ. Yaa a yɛn kpi nyin bolimi n yuli. Ka chɛ a ni ʒiya ŋɔ a ku lan lu wula. Paɣaba Asanatu, Gusangarili gbabi kɔŋ tom, Gusangarili gbabi kɔŋ tom. Zu shɛli a ni gbubi ŋɔ maa so mi ku tooi yɛla di yɛlimaŋli m-pahila mani. Lala zuɣu n yi bi yɛla n-niŋ biɛm, m mi ku niŋ zino biɛm bɛ di yɛri m maŋmaŋa. N yɛligu ni nyɛ shɛli bala. Dɔɣiri kpɛma, di ti chɛ ka n kala m-pahi n dimba ni. Yaa di ti chɛ ka n kala m-pahi ban tuhiri ma ni. M mi na nyɛla ʒi yini, ka a tom nyɛ n nimbila. Ka mi ka sali kam bi diɛmdi o nimbila, dama ninsal nimbila n-nyɛ o dunia furila. Ka a yi di nyɛ n nyee, n di yɛn biɛhimi lala. Dahin shɛli ni chaŋ chirigi n shia n yɛligu ni nyini, di chɛmi ka m baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ a n-ti ma. A nya zuli ŋɔ? Mani Moshi, dahin shɛli ni ti yɛn labisi zuli ŋɔ sɔŋ, naɣila bɛ ni ti yɛn tiligi ma yina n duu dahin shɛli nti niŋ kabiri ni, dindali ka n yɛn labisi zuli ŋɔ sɔŋ. Moshi, ban tuhi bɛ biɛɣu soli, bɛ va girigiri. Ka n na bɔri ni teega ni man ŋun ʒiya ŋɔ N yi bɔri ni m mali yɛl kura, m bi nya sunsuni ŋɔ na zaa, m bi nya kpeen so ni yɛn bɔra ka ku nya o yiŋa. Moshi, ban tuhi bɛ biɛɣu soli, bɛ va girigiri. Ka m bɔri ni n zani kpe ka sɔŋ a yɛtɔɣa, Dagbaŋ ninkura n-yɛra ni nandan nam yuli boli yuuni ku boli biɛɣu N mi pa nandana. N dimni ni n ŋɔ yɛtɔɣa zuɣu ka a ti ma kukoli, n naan ku bɔhi ya ŋɔ soli. Ti darisa kuɣili zom he kɔi ni n-chaŋ. Moshi! N pun yɛla nyaaŋa ha, ya tiŋkpaŋ kuɣa ŋɔ zaasa ti tabili, so ku tooi yɛla yɛlimaŋ shɛli ni yɛla ŋɔ naɣila mani. M mi ti zo nyaa yɛn yi bi yɛla n-niŋ biɛm. Amaa n teerami, ya zu zim n-nyɛ zuli ka zu dibili. Man mi n-su zuli ŋɔ dibili n-tabili di zum n-tabili nyin ŋun gbubi li maa. Teema ni ninkura yɛla ni nutali din yɛlimi ka tambaŋgi bee guliŋguu bee salinsaa yi kpe di ni, o kuli bela luɣ yini, o yi zo nti yɛn yi, ya ka nutali maa lan bɔr o, o labisir o mi na. Lala ka o yɛn be hali shee o ti baŋ o sandana ni nuchee maa lana ka o zaŋ o sɔŋ tiŋgbani ni ka o naan yi zo n-tiligi. Moshi n teerami ya man nyɛ sunsuuni ŋɔ na zaasa tindaamba tindaan kpɛma ni bɔri ni biɛɣu neei so din neeg o. N yi je ni biɛɣu neei so, dabɔbili ni doli o yiŋa, ka kundana ŋme, ka pakoya bi yuli kpe dundɔŋ maa ni, ka kpibisi yuli kpe dundɔŋ maa ni. Amaa n yɛrimi, Yaa n nya n ʒim, a ni nya n nimbila, ka pa n nyee a ni di yɛli shɛl la, man ku buɣis a fiɛhigu ni ti a soli ka a yi n-labi yiŋa. To amaa n yi ti lahi bol a boligu ŋɔ tatibo, ka a kana ti duhi a yee ka a ni duhi li ŋɔ, a ni so guligu sɔrigu zuɣu ŋɔ, dama n kɔŋ a nina. Tindansa kuɣili Ban va maɣa maa vooi din vihi ni tuhi gbana Ban va maɣa maa vooi din viha bi tuhi gbana. N ya paɣa, a ni sa wum shɛm maa ka a biɛhi maa niŋ. Lami yiŋa. Ni bɔbili. Aba. Man Moshi, a mi so be shɛli polo n ni tooi tooi ma bee? Ka zuli ŋɔ yi pa n zuli, ŋun zuli n-nyɛ li? Kpambi yɛli ma. Ni n dim bi chaŋ katiŋa, n dim be yoma ni mani. Zuŋɔ dabisili ŋɔ yɛn bol o shee n-nya o nina ayi ka lab ku o ka o chaŋ ka bɛ ku duɣ o siɣilana. N ya paɣa. O yi nyɛla paɣa, n nyɛla doo, m bɔri ni a zaŋ o na nini pɔbbu ni neebu. O yi bela mɔɣu ni n-nyuri sibisi dulima, n-nyuri kɔri dulima, zaŋ o ti ma na. Kai! Kukoli ŋɔ teeri ma ŋun bala. Kukoli ŋɔ teeri ma ŋun bala. Mantoora, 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 bɛ bi bɔri ma ka kɔŋdi ma. Bɛ bi bɔri ma ka kɔŋdi ma. A yi bɔri ma shɛɣu ni, a ni nya ma shɛɣu ni. A mi bɔri ma wuuni, a ni nya ma wuuni. Hɔwa! Moshi! Ban tuhi bin biɛɣu soli, bin va girigiri. A pa ti lan boli ma lala ni wuhi a ka a baŋ. A pɔri pam m-bi ŋubiri sabisa ni lɛla, a nimdi bali pam karimbaani. Moshi, Ban tuhi bimbiɛɣu soli, bɛn fa girigiri. Moshi! Moshi! A pɔri pam. A nya a yi di be ka m ma ni, a di zaandimi. N naan chɛ ka a baŋ ni kuŋkuna a yi to taba shɛli n-yɛn maɣisi. Moshi! Ŋuni n-nyɛ bia? Bia nyima ni nyini. Moshi, to a di be ka m ma ni, a di zaandimi. Moshi, ban tuhi bimbiɛɣu soli, bɛ va girigiri. Moshi. Dagbaŋ kpamba ni ni vuli noongu kuŋ bi zɔri kum n-lan yi na ti danna ti. N gom chirigi n shia. yɛltɔɣa yɛli ma. Ka m bi baŋ din chaŋ ti lu shɛli. Dɔɣi tima ka yi yɛn zaŋla ti sɔŋ a, ka a teei li ti ma, ka m baŋ di zaɣ suma, ka baŋ di zaɣ biɛri, ka baŋ ni yɛn kpe din ni shɛm. Dini n-kpɛhi ma na maa. Moshi, ban tuhi bin biɛɣu soli, bin va girigiri. Moshi, ban tuhi bin biɛɣu soli, bin va girigiri. Moshi, ma yɛlli ŋɔ timsim di bi saɣi ni a kpɛna n yili ŋɔ ka bi kpahi, dama m bi mi a yili ŋɔ kpɛbu maa na yɛla. N daa m-bala. Din pahiri n-yi, mɔgɔri n-yɛli ni muribili pa shɛli. Mɔgɔri yi ti yɛn baŋ ni muribili nyɛla shɛli, ya shee o chaŋ yɔɣu n-ku vali kara n-ŋubi ka di firi o nina ni ka o bo muribili shee, dama ŋun yɛn niŋ o nina kasi. Hɔshia yɛliya ni m pa so, ka a yi bɔri ni a mali a maliŋ sunsuna ŋɔ zaasa so n-kani taɣira. Yaha! Naa ku tooi yina ni a ti niŋ binshɛɣu ka di nyɛla nyin suhuyubu nyɛ li ka so taɣ a. Ashee! Zahinli n-yɛn ti kara bahi ma na. Ka a nya baŋdi pam hali maa, bɔ niŋ ka a bi baŋ dimbɔŋɔ ŋɔ, ka zaŋ lu kpɛm yiŋ soli, kpɛm m-be shɛli polo? Tindansa kuɣili, Ban fa maa maa vooi din vihi ni tuhi gbana. Ban fa maa maa vooi din viha bi tuhi gbana. Tindansa kuɣili, Zom he, kɔi, ni n-chaŋ. Pɔhimʒiɛpiliŋgi ʒɛrila o ʒiɛmana ni. Ka saha shɛli n kana ti yɛla maa bi wuhimi ni m bi mila din nyɛ shɛli. N jɛmi ni n ti kpe din ni ka galimi paai ma. Dini n-tahi ma na maa. Ban je tana m-bi diri tana. Lala ka bɛ lahi yɛli. Ni ban yɛn kpe waani ka bɛ chɛbisi luŋa ya waa napɔŋ maa di ti n-ti chirim ba. Baŋdi bia baŋda, Tindaan Mooshi, man yi boli a maŋ lala ka n nuu ka di ni. Baŋdi bia baŋda. To a ni mi pam maa kuli ti baŋ. Tindansa kuɣili zom he kɔi ni n-chaŋ. Ni daɣi maha lan kumdi kum ni kɔnyuri o maŋ la zuɣu. M maŋ zuɣu ka n kana ti yɛl a maa. A ni yi. Bɔrimi ni n yɛli. A yi bi tinda ni zaŋ a dolisi pɔhim shɛli polo na. Moshi, Moshi. Moshi. Chɛli pɔhim ʒe piliŋgi ka zaŋ ma dolisi ʒiɛɣu, dama pɔhim ʒe piliŋgi ʒiri lɔɣirila nɛma, amaa ʒiɛɣu ŋuna o kpuɣirila mabilili. Ti dansa kuɣili. Amaa n lee teerami, ya jɛbinli di bi zaɣisi kɔbiri, to amaa salansaa ku paag o bu biri yɛri shee n-sa a, dinzuɣu o yihi kɔbiri din tahi ma. Lala ka m bɔri ni a yihi a tahi ma ka chɛ zu shɛli a ni bɔri ŋɔ maa. A nya lala zuli maa? A nuu be di ni, a nuu ka di ni, zuli maa yɛn niŋla anfaani n-ti man Moshi. Ka ni nyɛ. Moshi paɣa dɔɣirila bia ka suhiri wuni ni bia maa bili nyina. Amaa yoori suhi wuni bee o bi suhi nyina ŋɔ din ni bili, amaa di yibina jɛndirila paɣa ŋɔ kpaŋmaŋa, dama ŋun yi je ka zaŋ o jɛlinsi kpa bia maa, o ni tooi ŋme n-vuɣi bia maa nyina maa din na nyɛ zaɣ lɛhi maa, ka nyina lahi yina ya. Di chaɣ n-ŋme n-vuɣi a nyina. Moshi di chaɣ n-vuɣi a nyina. Ka n yɛla, yaa di chɛ ka n zaŋ n dolisi pɔhim shɛm Di pili tiriti n-gba. n ninni. N ni tiri a ninni Moshi a pɔra. N ni tiri a ninni. Moshi a pɔra. Teemi ni n ti zo paɣa nyaa. Man tindana nti tabili ŋun kam be n sulinsi ni, o ku tooi buɣisi a ni buɣisiri shɛli ŋɔ maa. Zom hey! Zom hey! Ka zo koi! Koi! N-zo n-jɛu! Ni n-jɛu! Dama dimbɔŋɔ ŋɔ yi ti laɣim meeli m-bala, di chaɣisi a zuɣu meeli mi dama. Ban va maa maa vooi din vihi ni tuhi gbana. Ban va maa maa vooi din viha ni tuhi gbana. A tumtumda yi shiri wuhiri ni tindani n-nya a. N-ŋmaligiri m maa labisi m ma na. Ban va maa maa vooi din vihi ni tuhi gbana Moshi Tindasa kuɣili Zomhe Koi Ninchau. Tindasa kuɣili Ban va maa maa vooi din vihi ni tuhi gbana Ban va maa maa vooi din viha Bɛ tuhi gbana. Paɣimiya suɣuri. Di chɛnya ka bɛ zo ti ku a. Zaŋmiya suɣuri n-yi dana. Kpɛm yɛligu bela o dɔɣi ni, di ka o nutali ni. N suhiri ya mi, zaŋmiya suɣuri n-yi dana pahi n suhuri. N suhiri a mi. Hey! Mama ni! Ninkura kum mi la zuɣu. Mali kpe! Moshi. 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 Man ka a yɛn tuhi bee n nyaaŋa. Chɛli paɣa ka nyɛ doo. Ya chɛli paɣa ka nyɛ doo. Moshi. Moshi. Yima, di chaɣ n niŋ ni tɛhi shɛli maa. Ban tuhi bin biɛɣu soli, bin va girigiri n-chaŋ. Tindansa kuɣili, ban va maa maa vooi din vihi ni tuhi gbana, ban va maa maa vooi din viha bi tuhi gbana. M paɣa, yɛtɔɣ shɛli n-sa gbaai ma dabiɛm. Yuŋ la ni sa duri ni sa zahim ya zahim n-nyɛ bɛn ʒi m-be na zuɣusaa ka o wuhiri o nuu, ka nyɛ bɛn pe n-gil a n-kpahiri bɛ nuu. A zahinli maa nyɛla pali. A zahinli maa zahin viɛlli m-bala. Amaa gbibi a noli. Gbibi a noli m-bi bɔri ni a tɔɣi kili biɛlifu ka so wum. A wumya? N wumya m paɣa. Nasara, zaŋm o ka yi malila saha maa. Dasiba m paɣa. Paɣa alaafee ka paai alaafee mi da ti ni kuli niŋ amiliya di zuɣu yuma anii chani yuun pia ŋɔ saŋ bahi kani n na ʒini ku zali ka di saɣim gba ka n zona nti paagi a ka a di sɔŋ ma ka n gba nya bia ʒili n-kuli di zuɣu. Sɔŋsim bela Naawuni sani. Naawuni n-nyɛ sɔŋda. Naawuni ni sɔŋ ka n sɔŋ. Yi daa tumdila din galiŋ gam. A yi yɛn chaŋ n-ŋɔ maa chandi, a niŋdila a duulan saawara ka o be tooni ka a dola. A yi bi niŋ o saawara, ʒiɛmani saha ka di be ŋɔ maa n-yi ti a tim ka di nyɛ bindira ka a kuli ti tam duɣubili ni a buɣi di o ku bɔhi a ni nyɛ li shɛli. M paɣa m bi lan yuri ma, o ku tibiti ma ka o nyee ti nyɔri ma, o bi lan garigiri ma ni nti chɛ ka n yi talahi o nyaaŋa maa. Di ka taali. Tambu chɛ ka nya. Ninvuɣ so ŋun tahi zimsim maa ni, a ko bee m-be ni yɛn chɛmi ka o kana ka a min o zaa ti be nimaani. M ma Moshi, zuŋɔ nyɛla a dunia kpaliŋkpaa. M ma Moshi, nyini ka n yɛn lo ŋɔ. M ma Moshi. Mamoshi. Mamoshi. Napaɣa, a chɛ ka n sɔŋ a ka a lu alɔbo. Amaa dolim ma ni pɔha shɛl la. Napaɣa, yɛn bɔhimi bɔhigu ka a labisi ma. Puu yi lɔɣi ka a kana ka bi nya bia maa, a ni nya zoli. Napaɣa yɛn yɛliya, A yi ti nya ka dibigi du paɣa noli ni, ka o yaa tiriti dabba ninni. Bɛ yi yihi o chinchini, o dirimi ka ŋubiri li. Ti paɣiya o kirekire ban bɔri banim mi. Daba. Ni zaŋ a mini bihi ŋɔ maa n-yaai ʒili ŋɔ maa, m bɔrimi ni ti laɣim gbaai Yɛlli din nyɛ ti zaasa sɔhi biɛɣu zuɣu so. Yɛlli maa mi n-nyɛ. Moshi. Dagbamba yɛrimi ni paɣa yi yɛn duɣi ka bo kpaligi je, o yi yɛn zaŋ chɛuta duɣili biliya bee o yi nya kantɔŋ duɣili biliya. M mini Moshi biɛhigu kam na ti Eh, a mini bihi piriba maa a ma bia pun bala. Ti ku tooi nya ka bɛ ŋuna, a ni o ka bɛ lahi dɔɣi. Toori mi nti kana ti paagi ka nyini n-su ti ka wuhi ti ni ti yihi ti taɣi ka bɛ ti ŋmana ka che o, ti ku tooi ŋme a naŋgbankpeeni, dama ti bi nya a ni nyɛ shɛli. Di zuɣu ti wuhiya. N suhu maani ba. Paɣa m-bala maa, a tizo paɣa m-bala, tinim ni piriba m-bala. Ka a yɛn ni ti taɣi kim tiŋgbana ka chɛ o? Ka bɛ ti boli ti wula? Bee wula ka bɛ yɛn niŋ baŋ ni kaman ti min o nyɛla ʒim ni taba? N diri. Di chɛ ka m ba zaani o zaligu, ka a Yusuf o ni nya shɛli a bi nya li. Sambila chɛɣu ti zali tab jia kpe ka n labi a biɛli polo na. Nir ŋun tab wahu zuɣu n-diri o maŋa. Nir ŋun tab wahu zuɣu ya hal ka bi diri o maŋa, ban yɛn nya o galisiya. Amaa ŋun kul bɔbi bɔbiri n-taŋsi ka chɛ nyee, o yi tab piɛlaa zuɣu, galimi n-naɣ yɛn paag o, ninvuɣ so n-kani din yɛn chaŋ o sani. N yi nya ka yiha ka a yɛli ni n yab maa pɔra, a ni kpe, yin kpɛma, amaa a yi ti kɔŋ yibu na, nyin ni kum nti lu n-jɛli ʒiini wɔɣilim. To, Daŋpaɣa, to, ni alaafee ŋuna. Ni alaafee. To. Ka yɛli a yi ni ata. N boli ya mi na ni n ti zaŋ bee ni n ti gbuligi ya tibili. Ya buɣim chuɣu goli zaniya. Ka ti mi mi ni buɣim chuɣu goli yi ti zani, ti maani binmalima, ti ni birigi m-malimali. Ka m boli ya ni ti ya ya ti ya ŋɔ tiŋgbana yi saɣi ti ti alaaba dali. Ti ni bo bimbɔra maa m-birigi ti mali tiŋgbana ka naɣ labi buɣim. Di viɛla hali ti gba di kuli malila shaawara ni ti mini a n-ʒini ka ti puhi a yooi taba. Dini n-nyɛ dini Yuuni ŋɔ maa, di kul shɛla talahi ni a ni deei tindaansili ŋɔ maa, di tu ni zuli maa mali. To di mi ni yɛn mali ŋɔ maa, dabisili maa n-yila a sanna, dama gbaŋkpambi yɛligu ni paɣa ŋun ti kɔŋ kpaligu ŋuni n-nyeeni guŋa, di saha di wuhiya ni kantɔŋkɔrisi ka o mali ŋɔ maa. To di zuɣu di niŋ ka yɛligu. Ka Dagbamba bi lan zani ka yɛli ni bɛ ni noo ŋun be napɔɣu ni ka o tiligi mɔɣu. Din kuli beni maa bee wula ni a Mamusi Tindaan paɣaba ti dii bɛ kani maa ni viɛla ni a ni boli ba maa domi ban ka ti du m-ba. n-zaŋ ti zuli ŋɔ maa m-mina. To di mi niŋ laa ka din dii ti ka a tim ma ka n zaŋ zilli ti ti ba maa, ka a ti boli ba ka bɛ saɣi ka kana maa. Amaa ka di chaŋla viɛnyɛla ti ti zaa maa. Yɛltɔɣa gbaliŋ din ku beni m-bala. Din ku beni m-bala. Bee yɛltɔɣa shɛli m-beni? Yɛltɔɣa shɛli lan kani. Yi dana, a bi wum Dagbaŋ pam ni yɛli ni paɣiba ŋmari waɣu zuɣu maa, tim o dabisili. Ai, nyama, a noli ŋɔ, a noli ŋɔ. M bɔri ni n yɛla yaa, Dagbaŋ kpam maŋ n yɛlli. Ya m bɔri ni n yɛla, ka a baŋ ni Dagbaŋ kpam maŋ n yɛlli. Mani n ku piri n kpakuli zuɣu n nyo mɔɣu. Di zuɣu man ni ku yɛla shɛli bee a ku chɛli li ka ti mana da ka ti kuli. Ni ku yɛla yɛtɔɣa shɛli m-bala. N naan paɣa kpambi yɛligu ni o luɣuluɣu bi kpalindi koligu ni, to di zuɣu ti ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla a gba mi li, nyin yɛn zali dabisili a yi kahi. Man ŋɔ yaa, man pun yɛli ya dee buɣim goli ni zari ŋɔ alaaba yi ti mali bɛ maha. Di ku lula dabisi yini maa. Yi ku mali alaaba di zaaha yi ku niŋ laa zaɣ yinsi m-bala. To yi ni tooi deei, yi ni tooi labi zali. Yi dana ŋɔ ma di yuli maa, maa n-di pun bɔbi shɛli la m-bala. Ŋɔ ka nahi mi nya bindi ka wɔbigu nya m-pa. Nahi mi bindi maa lan beni. Ehe, di maa di lan kani. Ehe. Tindaanpaɣa ni boli ti maa yi ŋmarigi naa maa ka yi yɛn dola ti nya yi ni paani shɛm. Biɛhigu maa ŋun dii din kuli viɛligirimi chani maa. To kpɛm ŋɔ maa mi boliya nti zaŋ yɛltɔɣa sɔŋ ya n-saɣi ti yɛltɔɣa maa ka deei li din tu shɛm. To di viɛnyɛla m-bala. Di zuɣu o ni kuli yɛli shɛm ka yi saɣi ti li ŋɔ maa ka suhudoo pa kam maa. Di paliya. Ti paɣi Naawuni. Di ka yɛn doli na ti deei. To di jina ka ti ku lahi ʒiya tɔri maa, ti ni di ku gbaai shɛli maa, dini n-nyɛ li. O dabisili maa, din ka ti zaa saɣi ti. To di zuɣu ti ku suhirimi ni ti nyɛviya yaɣi di zuɣu. To di zuɣu di ku beni m-bala. Ami, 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 ami. Di ka yɛn deei n-dolisi na n-nyɛ yi ni paai na shɛm. O lala, ai. N ku gbubi ya laa ka ti ŋubi yɛma. To, to, di viɛla, di viɛla, di viɛla. Bɛ a ŋuna. Ka lee saɣa maa kpɛliri maa ŋun yɛ baŋ ku yi tindaan paɣa ŋubili maa ai o mala noli chɛma kamani yɛn yɛn jɛfiri o bi ŋubira man lee yɛli Dagbanli ka n yɛli Sunsunsili kaman yɛli maa. Bɛ yɛli ti miri talimi ŋɔ sani. Ayi, jama di yi mɔri. O ku nɔri tati tati ka o nɔrila tandi ŋɔ maa. Naawuni zuɣu. O yɛla bi viɛla. N ku kul o bɔr o yɛtɔɣa. Ayi. Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu wuna ŋɔya n-kanna. Suhuyini! Suhuyini! Kanna. Mali ma nam nuɣuso. Suhuyini, ni boli a ŋɔ maa, alaafee zuɣu ka m boli a. Zaawuni ŋɔ, ti mini Tindaanpaɣa ʒiniya, ka Tindaanpaɣa kuli ʒiya ti ni faashee ti zali dabisili ka ŋun yina gaŋ tiŋa. Tɔ! Ti mi bi nya o naŋgbankpeeni ni lee bɔri shɛli m-bi bɔri ni a kpɛhiri a nuu. Ya ŋɔ yɛtɔɣa ni. M mi ni yɛtɔɣ shɛli din yɛn niŋ ŋɔ maa, yɛtɔɣ biɛɣu zaaha bi paai li. To di zuɣu ya ŋɔ nim yi ti ku gbibi ŋ-ŋɔya n-ŋɔya m-ba ya m-ma ya ku gbibi a noli. A wum ya bee? Nyin gbibi a noli. Bɛ bɔri ni bɛ ti booni yuya bee n-kaani yuya ka a yuli yina di. Dama m mila o ni nyɛ ninvuɣ so. A wum ya? M boli a ni darigi shɛli zuɣu m-bala. Ku gbibi a noli, gbibi a noli. Yidana, n wum a ni yɛli ma shɛm maa. Maa mi ni a ni bɔri shɛli, din ka n yɛn niŋ. A ni je shɛli, n ku saɣi niŋ li. Amaa di nyɛ man ŋuna, man limla di ni bee ka lahi nyɛ ɛɛhi dini m-bi lan zɔri li. Yi dana a nyɛla yaa, a yi ti daŋ paɣ kpɛri ŋɔ ŋun yɛtɔɣa ŋɔ yaa, Naawuni zuɣu di ku tooi deei, di mi ku tooi chɛ. To amaa man yuuna a yɛla din muɣisiri ma pam. Nyini n-na gbibi ya ŋɔ ka ŋuna. Amaa ti yi za tindaŋ paɣ ŋɔ sani, a gbarigiri a maŋa, ka di biɛri ma pam. M ba Tɔɣim, m ba Tɔɣim, Paangi n-daa yɛli ni o ko m-be voli ni ka gamdi gingaani. Bɛ yi ni ka o gam gingaani ŋɔ nti chaŋ ti kpe voli ni lu, o kpeya ka wɔɣira m-beni tɔri sakɔriti ka lɛbiri bɛ shɛhi ni ka wuli bim. To di zuɣu di pala n-zɔr o ni. To amaa piɛla ayi tirisimi ka labina nti to bimbiɛɣu n-nyɛ ma ka n gba ʒiya. Ɛɛ, to man ni nya shɛm yaa, chaɣ ti to ayirimo n-yihi ti nampaɣ ŋɔ yiŋɔ. Ti ku laɣim yiŋɔ nachimba maa ka ti ku yina ni ayirimo maŋli. Ti nampaɣ ŋɔ ti ni tooi yihi o yiŋɔ. Lala n-nyɛ li, sokam yi laɣim ka ti ku ʒiya ni ti je o nyɛla ti je o. Kai, a wumiya, hankali parigi ka a zaŋ niŋ o ti ni niŋ lala. Naawuni ni niŋ alibarika niŋ a. Inshallah. Tum ŋɔ maa zuɣu ka m bi bɔri ni a miligiri ka chɛri ma. Nyin na ʒini tɛhi tɛha ka di gɔŋ. Di kul tuhimi. Ɛɛ, m ma yaa, tom kana. Ɛɛ, bɔbili! Bɔbili! Naam ba. Dama n nya o ni gari kpe. Yimna! Yimna! N ku yɛn chaŋ ka di tuɣi man bi lee ʒiya ni di ti di saha mali bini ŋɔ o ʒini paai zaŋ ʒini bɔbili a nya ni boli a ŋɔ maa ya mani n-dɔɣi n mi daa nyɛ so ni ku be shɛm lala ka a be. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, m bɔrimi ni a tuhi napɔŋ chaŋ ti yɛli nachin naa ni Naawuni be so ŋɔ o sa laɣim ya ŋɔ zaa nachimba ni paɣisara ka bɛ yina ti yɛn tɔla a yili ŋɔ eh ka a kariti naan paɣi ya ŋɔ. M mi bɔri ni a gba kuli lim di ni a wumya bɛ o man bi zɔri dabiɛm m bi bɔri ni m bia gba zo dabiɛm. Ka pa bɛ ti yɛn yɛlim ni dee a yihi nachimba ka a bia kani. N daa piigi n daa tim a saa kpili ka a chaŋ ti zani ni soli ni labina. Ŋɔ maa ŋuna m-bi bɔri lala. A wumya? A wumya? Kai, n ku biɛri mi. M ba di saha bɔri ni a yi ni dee n gba yɛn bela m ma Moshi kariŋ maa ni. Ka, ka, nyin pala ya ŋɔ nira? A di sa ʒe ni a deei guŋgɔŋ Ti zaa yɛn be di puuni, di pala yi ko. Ti zaa yɛn bela di ni. Ti zaa yɛn bela di ni. M ba ŋumiya, a ni ku je shɛli maa, dini ka m gba ku ʒeya. Ba di ŋɔ a ni chaŋ ha. Naawuni zuɣu ni daɣa a ba. Chaɣ n daŋ labi yiŋa. Ai, maa pun mi n yɛltɔɣa, a pun mi m bidibili yɛltɔɣa. Yaɣi sɔŋ n namda gba. Mami! Naba! Wai, yiŋ maa zaa ni ti gbibbu m-bo. A yaa naɣ maa ka ti niŋ ma lɛbigu. Yɛla maa n-zooi yaha din chɛ ka n deei di niŋ daba ashɛm ka m bi lan tooi n kaagi maa. Ka chɛ bɛ ni kul gba n-siɣili ŋɔ, di ŋmanila m bi wum a damli. Hal bihi ŋɔ daa ti leei n chanila puuni ka yɛli ni bɛ nyɛla paɣ so ka o mini o yaaŋa ʒi ŋmana gari tiŋgbɔŋ ya ŋɔ. Man yaa a ba di chihira, a ku tooi gari ya ŋɔ ka bi du. Tɔ! Dagbamba n-yɛli ni dee paɣiba ayi gbuna yi dam niŋ taba. Di yi pa naŋgbankpeeni ka di ŋme maa, din ŋuna yɛl shɛli bɛ yoma. Din kuli nyɛ shɛm m-bala. M-bɔ. Tɔ! M ba Tindana, n yaa dee n vummira na. Din ka laa puhibu maa na. Ma n daa pun yɛl a. Yɛli bɔbigu saambila yɛtɔɣa bee sanla yɛtɔɣa? Sanla yɛtɔɣa. O, aba. To din ka n yɛli man kana ti Aba. ka a zaŋ a nuu pa di zuɣu. Man toora, Naa. yinim bɛmbɔŋɔ ŋɔ lɔŋgiriga ŋmanila vulinvuu ŋun yina ni o no tandi mi. O biɛhi ku larim o mi taŋkpaɣu m-puya ŋɔ ka o yili za yaɣili. A ni yɛli shɛli ŋɔ hal a yi di bi yɛli li gba, n nuu ti pahi n zuli di di gbibi a mini bia maa. Dama ʒiɛmana ŋɔ yɛla kpalimla a ni nya li shɛm ka a gbibi li lala. To dinzuɣu ti yaannim maa dahali barika. Gomiya, dimiya ka nyuma, n nuu pa yi zuɣu. M bi na fara. M bi gbaai a ni yɛli shɛm maa. Neemi li ti ti niriba ayi ban doli ti ŋɔ. Ti tibili bi kpɛma din ni tooi deegi a ni yɛli shɛli maa. A yi di neei li. N yɛtɔɣa maa daliri ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ. Yi zaɣ yino kam mi ni ti ya ŋɔ zuli maa bela m ma Moshi sani, amaa ka ŋun mi ka di gbaai li. Tinim bi zɔri dabiɛm. Ti na pari, ti zaaha mi ka m ma Moshi bi ti ma di pahimi ti tabili zuli maa. Yi ŋɔ ninkura zaa kɔŋla zuli maa deebu, ka yi ti ŋme yɔɣu naan tooi deei suli. Pari, yɛtɔɣa bɔ ka ti gbubi maa? Ka ti yɛtɔɣa. Nyin ŋun sɔŋdi ma, a yi baŋ ni paɣa nya, a ni chɛrimi ka nya a. Mantoora, man Moshi. Ni bibia chanila o bibia chandi, ka a nya o ka la. Man yi bi nya a ka la, n ku ka o nya ma. A yi zaŋ o dabisili, m moli la n saɣim, ka wɔbisi n saɣi biɛɣu ni n saɣi vuɣili ban diri ni baŋ ni n naaya. Bimbiɛɣu bɔbili, niŋmi siɣa. Mali sirigi ban gari.